Aleyküm esselam Ulu dala balası Ey tekebber dünyayı biz gidi bir karaşa Tanıymasın sen bizde biz Kazak'tın balası Biz Kazak'tın balası ha. Аман сен жетимизге туаштыңыз. Ама арнай аудан әкімдігінің мен қатысуымен өзіңізге деген сый құрмет көрсетіп, мен шақа, мындай шапанды ерніңізге, бұл енді қазақтың өзіңіздің ерніңіз ғой. Иә. Аха. Сүйікті каналы. Қош келдіңіз, мерси. Мен енді Қазақстанда жай барлаймын. Жобасы мен. Қарағандыдан қаншатпай ескерткішін алдан шыққан болатынбыз. Әуелі құдай, тау болдық міне. Жаңарқада кетіп қалдық. Енді жазирайлық Жаңарқа ол тұлғалардың үлкен тарихи тұлғалардың туған жері. Оның бер жағында Арсен Сейдімбектің, дарабоз әншілер, Игілік Омаровтың, Қайрат Байбосынов, Бекболат Тілеуханның туған жері. Рахмет сіздерге, Алла разы болсын. Рахмет барлықтарыңызға. Қымыз десе бір ел бар еске түсетін Күрпілдетіп күбісін кеш кепсетін Миман болып келсеңіз сыйымыз дайын Мейіріңді қандырып Мистен шеді Сабаға сақтап сарғымыз Торсыққа толған нарғымыз Көшпенденің сусыны Көнекке қиған барғымыз Сарырқада сабырып Сәкендер шкен сәңгіміз Самарқаннан таппайсың Жаңарқадағы балғымыз Жалғанда аламанда Абоздырмай кетерім Қазақ Бұл жалғаннан бақыт таппай өтерем Желдей жүрік жылқының бей жалғанда Аламанда ат оздырмай кетерем Қазақ болып туымағанда нетерем Өкініштен өртенерем өтемен Қасиетті домбыраны қолқалмай Ассалаумағалейкем қазақ елі Назарларыңызда Қазақстанды жай барлаймын жобасы Мен Асхат Қажықтай Кеше ғана үш күн бұрын Қарағанды қаласының қақ ортасындағы Қарашаттай бекетінің алдынан міне шыққанбыз. Бүгін міне 3 күннен кейін Жазиралы Жаңарқаға да келіп тұрмыз. Мына жерде Жаңарқаның бір қауым жастары мені күтіп алды. Барлығына рахметімді айтамын. Енді міне назарларыңызды мүмкін ескерткішіне білсеңіздер. Осыдан бірнеше жыл бұрын Жаңарқаның 90 жылдығы өткен болатын. Сол 90 жылдықта осы бір мезетте мүмкінде қымыз пісіліп, Гиннес рекордтарына енген болатын. Бүлінгенде бір қазақ.